Es obvio que le traen comida. Y es duro decirlo, la están matando. Adelante. Hola. Hola. Has estado aquí por un mes. Un mes y un día. Todo un mes. Y no has bajado nada, Cristina. 2 kilogramos. ¿Cómo puede ser eso? No lo sé. ¿Alguno de ustedes sabe por qué pasa esto? No he traído nada de comer. ¿Quién se debe todo eso? Yo no fui, yo solo he bebido agua. Obviamente no he logrado separar a Cristina de sus familiares. Entonces, en este momento, mi única esperanza será volverla más activa. ¿Debes moverte más? Porque voy a agendar tu cirugía de linfedema. Lo haré. Perfecto. Sí, doctor. Nos vemos en la cirugía. Gracias. Adiós. Adiós, doctor. Normalmente extirpamos el linfedema después de que el paciente haya perdido algo de peso, pero en su condición dudo que eso ocurra. Espero que esto le dé motivar a Cristina para que sea más activa y pueda regresar. Hoy es un gran paso hacia la libertad. Estos últimos 4 años, mi linfedema no ha sido más que una molestia. Y es en gran parte la razón por la que estoy así. Esta mañana me dijo, mamá, ¿estás bien? Y dije, sí. Dijo, no lo creeré hasta que ya haya acabado. Quiero volver a ser normal, tener una vida con todos. Ya no quiero vivir más el cuidado de mi esposo y de mi familia. Necesito algo diferente. El linfedema es una condición en la que la piel no se drena. Extirpar esta masa puede ser peligroso porque hay mucho tejido vascular. Por eso, en esta cirugía es necesario cortar varios cientos de vasos sanguíneos. Donde sí no somos cuidadosos, la paciente pierde mucha sangre. Por eso existe una alta probabilidad de hospital. Son masas complejas y difíciles de extirpar. Esto será muy beneficioso para ella. Espero que cuando todo otra vez se recupere pronto pueda volver a caminar y debe bajar de peso y seguir preparándose para la cirugía. Aproximadamente tardamos 3 horas en extirpar la masa. Casi 19 kilogramos. Veremos cómo se recupera y tomaremos que la intervención evolucione correctamente. Para Cristina ahora será más fácil moverse y caminar. Deberá perder entre 18 y 22 kilogramos para la cirugía bariátrica. Miren, al parecer Cristina ya está completa. ¿Cómo te sientes? ¿Estás bien? ¿Qué te sucede?